Syalom ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta, ala tongon boi dope hita taripar sahat tu ari sadari on. Antong andorang so tauduti angka ulaonta na marragam, jumolo ma hita tumangihon hata ni Debata, asa tung hata ni Debata na manirai sude angka ulaonta nang ganup angka langkanta. Alani jumolo ma hita martangiang. Mauliate Tuhan, dipasahat rohanami tongtong tu adopanmu, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Boi hami tongtong marlas ni roha sahat tu ari sadari on, dilehon Ho di hami ari na tiur, jala naeng udutonnami ma laho mangula angka ulaonnami na marragam i. Naeng ma jumolo hatami na manirai sude angka ngolunami, asa tung tarpatupa hami lomo ni roham. Antong di tingki na lehet on, nunga rade hami tumangihon hatam. Sai lehon ma di hami pangajarion na sian Tondim Tondi Parbadia, asa tung marhite pangajarionna hami tau laho mangantusi hatam. Sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata di hita di ari sadari on, di ari Jumat tanggal 4 Maret 2022, dienet do sian buku Jesaya bindu 30 ayat 26, songon on ma didok. Jadi tiur ni bulan ma disi songon tiur ni mata ni ari, jala silompit pitu hali ganda tiur ni mata ni ari i. Doshon hatiuron ni pitu ari tahe, di ari uju liliton ni Jahowa bugang ni bangsona, jala pamalumonna holiholi na bagas binahen ni paminsangna. I do sahatna. Damang dainang nang angka naposo bulung suang songon i remaja nang sikola minggu, hea do hita mungkin ragu di pardalanan ni ngolunta, ragu taringot tu angka pangurupion ni Debata di bagasan ngolunta. Di tingki borat boban sitaononta na boi manegai ngolunta, na olo mambahen hita tahutan jala bingung. Di tingki songon i situasi na taadopi, boi do tutu gabe mambahen hita mangalului pangurupion na hatop mangurupi hita, isarana tu hagogoon ni portibi on. Sipata olo do ndang benget hita paimahon pangurupion ni Debata. Hira songon i ma amang inang remaja naposo bulung nang sikola minggu, na masa jala na niulahon di bangso Israel, ndang benget nasida mangadopi na masa i, gabe mangido pangurupion do nasida i ma tu sada bangso na digoari bangso Misir. Siala ni pambahenan ni bangso Israel i na mangido pangurupion tu Misir, jala olo muse nasida manomba debata sileban, tontu gabe mampangkorhon ma i tu rimas ni Debata maradophon nasida. Hata ni Debata di ari sadari on naeng mangondolhon tu hita, na urupan ni Debata do hita na tongtong mangido pangurupion ni Debata, jala molo marbenget ni roha hita paimahon alus na sian Debata. Tung tangkas do dihaholongi Debata hita. Nang pe sipata diloas Debata pangunjunan ro tu hita, dengan tujuan ni Debata, asa lam tatanda do dirinta, tung na so margogo do hita molo mangasahon dirinta sandiri, na alai na ingkon ma nian mangasahon Debata. Mangajari hita amang inang di situasi na masa i, asa tongtong hita marsigantung tu Debata. Jala pasti do patuduhonon ni Debata holongna i tu hita ganup, asal ma tutu hot hita mangkaporseai huaso ni Tuhan i na patauhon hita marhamonangan. Molo tasadari do holan Debata do na marhagogoon situtu, holan Debata ma na talului di ngolunta on. Unang ma molo tahirim hagogoon ni Debata, alai laos ma mangalualu hita tu hagogoon ni portibi, gabe mambahen hita manulak Debata di bagasan ngolunta. Taingot ma amang inang, holan sada do Debata na tuk mangurupi dohot paluahon hita sian ganup angka parungkilonta. Di asi ni Debata do hita gabe talup hita marhamonangan. Alani sai dungo ma hita, jala tagam ma hita di pangurupion ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan, nunga hutangihon hami hataM di ari sadari on. Sai patoguhon parsihohotonnami ma i mangkaporsea Ho di ngolunami. Tarlumobi molo ro angka hamaolon, sai tongtong togutogu ma hami dungo managam di pangurupion na sian Ho, gabe tinggil hami Tuhan, joujou tu adopanMu marhite angka tangiangnami. Antong ale Tuhan, unang palua hami di tongatonga ni angka hamaolon i, asa tung taruli hami di hagogoon laho mamolus saluhutna sahat tu na marhamonangan hami Tuhan. Sai raphon Ho ma hami tongtong mangalangka, jala lehon di hami tongtong pangajarion na sian TondiM Tondi Parbadia, asa tung boi Tuhan hami marsihohot di bagasan hapolinon di angka parange, di angka pangkataion, nang di angka parrohaon di sude totalitas ni pardalanan ni ngolunami. Sai mian ma tongtong Tuhan pasupasuM, boi tongtong huparsaulihon hami di ngolunami, nang di sude angka ruas ni huriaM. Sian na metmet sahat tu na magodang ale Tuhan, asi ma rohaM, tung parorot ma hami tongtong di bagasan asi dohot holong ni rohaMi. Di angka na marsahit ale Tuhan, sai lehon ma hamamalum ni sahit. Di angka na marsak roha, sai lehon ma nang pangapulion, asa tung dao sian angka roha pandelean. Jala dia pe na hubolus hami Tuhan di ngolunami, sai tongtong hami hot di bagasan panghirimon na mangolu. Sahat di Ho ma daging nang tondinami, sesa ma tongtong dosanami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita on saluhutna. Amen.